Oke, selamat pagi dan salam sejahtera. Kita berjumpa lagi. Ya, apa kabar? Anda sehat semua ya? Oke, di sini saya nasi sedikit ilmu mengenai ekon. So di sini ada sebuah kereta yaitu Toyota Hilux bermasalah ekon. Gas dia pandai kurang dan walaupun kita sudah top up balik, dia punya gas pandai kurang. So di sini saya ada cek dan apa yang kita buka memang betul dia ada masalah di bahagian dalaman interior ekon. Jadi saya sudah buka dan saya nasihat kepada Anda ataupun tip lah ilmu sedikit mengenai ekon ni. Sekiranya Anda ada masalah ekon kebocoran di bahagian dalam, so apa yang patut kita buka memang kita kena buka dashboard. Ada setengah kereta kita tidak perlu buka dashboard, hanya buka di sebelah penumpang sebelah kiri depan ya. So itu kereta lama, tapi sekarang ni kereta zaman sekarang ni semua kena buka dashboard. Okay, saya akan tunjukkan kepada Anda macam mana keadaan dan kerja-kerja pomen lah. Kerja-kerja pomen macam mana, adakah begitu susah ataupun tidak sebenarnya. Dan itulah, kalau sebagai pomen ni memang perlu ingat dan perlu tahu, perlu ada pengalaman sedikit mengenai bongkar-membongkar semua ni supaya soket-soket tu tahu di mana keadaan tempat dia semua. Kita kena tahu lah semua. Okay? Jadi saya nak bagi tips sedikit mengenai ekon ni. Jadi kita jangan lupa tekan itu subscribe, like dan share video ini supaya teman-teman rakan-rakan Anda di luar sana juga mengetahui macam mana cara untuk mengatasi masalah juga. Saya akan kongsikan kepada Anda cara mengatasi supaya ekon Anda tidak bocor, tidak leaking lah. Oke, kita akan alihkan kamera ini ke depan dan kita akan lihat apa yang saya kongsikan kepada Anda hari ini. Oke, jom. Oke, apa yang Anda lihat di sini, saya sudah buka dia punya tabung cooling coil. Ini adalah tabung cooling coil yang saya sudah buka, dan apa yang dimaklumkan ini adalah Toyota Hilux. So kepada adik-adik pomen, OTT pomen pun kena tahulah, memang untuk mengeluarkan tabung cooling coil ini dan juga blower sini, mengeluarkan benda ni dari kereta dashboard sana bukan senang sebenarnya. Jadi kalau pengguna Hilux ataupun pengguna Toyota sekiranya ada upah yang mahal, so pahamlah, sebab benda ni bukan senang-senang untuk kita membuka, dan bukan 1, 2, 3 saja wire yang perlu kita buka untuk membuka benda ni saja. Jadi kita kena pahamkan lah, kena paham lah kerja-kerja pomen, karena benda ni bukan senang untuk kita membuka. Okay? Jadi apa yang perlu saya kongsikan kepada Anda di sini yaitu dia punya cooling coil bocor. Jadi kenapa cooling coil itu bocor dan keluar gas di bahagian cooling coil, dan sebab apa kenapa cooling coil itu cepat bocor walaupun kereta Anda masih baru ataupun sudah lama. Jadi kebiasaannya walaupun masih baru, cooling coil Anda juga akan mengalami kebocoran cooling coil sekiranya Anda tidak menjaga dia, memeluk dia. Okay? Jadi kereta ni ataupun ekon ni kita perlu buat penjagaan seperti menukar dia punya filter saja. Dia ada lubang filter di sini, ada satu filter di sini, dan sekiranya Anda betul-betul menjaga ekon Anda, kita kena tukar dia punya filter sini setiap kali
nak servis ataupun kita kerap kali nak inilah, contohlah kita sudah jalan 20k, perlulah kita cek di sini adakah filter itu masih elok ataupun tidak. Sekiranya banyak kabuk, so kita kena ganti ataupun bersihkan dia menggunakan vacuum ataupun angin. Begitu juga kita jangan menukar dia punya filter saja, kita kena lihat dia punya bahagian blower sini, kipas ini. Sekiranya abuk sudah banyak melekat, so itu pun kita kena buka dia punya blower. So untuk membuka dia punya blower kipas dia ni, kita tidak perlu membuka satu badan, satu tabung macam ni. Cuma kita membuka di bahagian bawah sini dan kita boleh mencabut dan menggantikan ataupun membersihkan benda tu. Jadi itulah yang perlu kita servis sebenarnya untuk menjaga cooling coil ini dalam keadaan baik ataupun usia cooling coil anda lebih lama dan lebih tahan. Okey, itu adalah satu pengajaran sedikit ataupun tip lah untuk penjagaan cooling coil supaya lebih tahan dan lebih sejuk. Dia lebih sejuk seperti yang barulah. So sekiranya kita menukar semua itu, saya percaya memang cooling coil anda akan lebih tahan. Okey, itu adalah tip dia. So untuk case macam ni, untuk case kebocoran cooling coil, apa yang perlu kita ganti seperti cooling coil lah, kita kena ganti cooling coil. Saya akan tunjukkan kepada anda. Okey, Okey, sekiranya ada masalah cooling coil, bocor, apa yang perlu kita tukar ini? Salah satunya filter dekat kondenser. So ini adalah Toyota Hilux. Begitu juga dengan kereta lain. So sekiranya ada masalah macam ni, kita kena ganti, otomatis kita kena ganti dia punya penapis di kondenser. Ini adalah kondenser, penapis kondenser ya, yang ini. Jadi yang kedua ni, dia punya filter yang dekat sini, dia punya filter yang dekat dalam sana. Jadi itu yang kedua. Yang ketiga, kita kena ganti benda ni, dia punya coil lah. Dia punya coil ni kita kena ganti coil gear, nama dia valve, macam tu. Jadi ini kita kena ganti supaya dia punya cooling coil sentiasa sejuk ataupun tiada masalah mengenai kesejukannya lah. Jadi benda ni sekali jalan, sebab untuk menukar dia punya cooling coil ni bukan senang untuk kita membuka ya. Jadi kita kena tukar sekali jalan, di mana part-part di bahagian dalam tu kita kena tukar semua sekiranya cooling coil ini bocor. Okey, yang kedua, yang ketiga, keempat, kita kena pastikan minyak dalam kompresor cukup, dan hose juga kita kena pastikan adakah hose ataupun minyak itu kotor ataupun hitam. Kita kena bersihkan betul-betul, barulah kita memasang ni. So tidak ada guna kita memasang benda baru ni sekiranya benda minyak tidak cukup, minyak kotor, itu pun maksud saya tiada guna kita menukar ni kalau kita tidak bersihkan minyak yang berada dekat hose yang pergi kompresor, di mana-mana hose lah. So kita kena pastikan benda tu sentiasa bersih. Sekiranya bersih, so kita kena ganti ini saja, dan juga yang ini yang berada dekat tabung ini kita kena bersihkan semualah juga. Begitu juga dengan blower tu kita kena bersihkan saja sebab dia belum rosak, jadi kita kena bersihkan ya. Jadi saya percaya selepas ni masalah anda selesai ataupun settle lah, dan angin pun akan lebih kuat sebab kita akan
servis dia blower ni, kita akan servis dia bersih semampu yang kita boleh bersihkan. Oke, itulah tips sedikit. Jadi saya nak kongsikan kepada macam mana kerja-kerja pemain di macam mana buka dia punya tu. Cuma saya nak kongsikan sedikit lah macam mana buka sedikit, walaupun saya sudah buka sedikit, tapi saya akan kongsikan macam mana kerja-kerja pemain. Oke, alright, kita pergi ke kereta. Oke, ini adalah kerja-kerja yang saya telah buat untuk mengeluarkan tabung blower tu dengan cooling coil ya. So macam inilah keadaan dia, bersepa-sepa. Jadi sekiranya anda nampak macam ni, adakah anda dapat membuat ataupun memasang dia balik dalam keadaan yang asal? So benda ni memang rumit sebenarnya. So tengok keadaan dia betul-betul lah. Bukan 1, 2, 3 saja soket yang perlu kita buka. Ada berapa lagi ataupun banyak lagi soket yang perlu kita buka sebenarnya. Dan inilah yang semampu yang saya boleh. Cuma kita membuka dia punya ni, juga dashboard bagian atas dan juga frame ni. Sekiranya frame ni tidak dibuka, so dia punya blower tabung sana memang tidak dapat dibuka sebab ini betul-betul fit. Jadi sekiranya pemain itu meminta lebih ataupun cas lebih ataupun yang sederhana lah yang mampu milik, dan cas yang lebih tinggi itu saya tidak tahu. So kita kena faham-fahamkan lah, sebab benda ni bukan senang sebenarnya. Kita nak buka perlu masa untuk kita membuka. Saya di sini saya membuka benda ni hanya 1 jam sajalah. So begitu lama ya sebenarnya, begitu lama untuk kita membuka dia punya cooling coil di bagian dalam ni saja. So benda ni memang banyak screw, dan juga ni barang, dan juga tengok keadaannya, barang semua banyak. Jadi semua hancur, kita kena buka. Maksudnya bukan hancur, tidak boleh pakai lagi ya. Untuk membuka ni jangan terlalu ganas lah. So, benda ni memang banyak klip. Anda boleh lihat klip lubang-lubang klip semua ni. Anda boleh lihat ya, semua lubang-lubang klip. Jangan sampai patah, jangan terlalu ganas untuk membuka. So ini banyak dia punya soket-soket ni. So inilah dia punya saya punya kerja, pemain punya kerja lah. Begitu juga di luar sana ada di pemain. Saya tahu anda pun sudah banyak belajar mengenai pemasangan ataupun pembongkaran di bagian dashboard. Anda boleh lihat sendiri kan, dia punya kerja-kerja memang payah. Walaupun saya di sini pun boleh makan dalam 1 jam juga untuk bongkar semua ni, walaupun dah biasa. Tapi kita kena hati-hati dan kita kena jangan terlalu ganas untuk membuka lah, maksud saya. Oke, supaya selepas kita memasang semua ni tidak ada case bunyi-bunyian yang longgar lah apalah, sebab klip dah patah. So otomatik lah benda tu akan longgar kalau klip tu patah. Jadi inilah perkongsian saya mengenai kerja-kerja ataupun perkongsian mengenai tadi yang dia punya blower cooling coil bocor, apa yang perlu kita ganti ya. Jadi sampai di sini ya perkongsian yang serba kurangan ni. Jadi kita pun sudah tahu macam mana cara untuk kita mengatasi ataupun mengelak daripada kebocoran cooling coil itu, dan menjaga dia lebih tahan lah. Dan apa yang perlu kita tukar pun saya sudah beritahu, supaya tidak banyak ataupun tidak kerja 2-3 kali. Itulah yang perlu kita tahu sebenarnya. Jadi kalau kerja-kerja pemain itu begitu rumit, jadi dia punya belanja sedikit memang ada keras sedikit. Begitulah takkanlah banyak kerja tapi
cas tuh sedikit saja. So bukan senang sebenarnya untuk menjadi pemain. Jadi banyak cabaran. Jadi kita jangan lupa tekan itu subscribe, like, dan share video ini supaya rekan-rekan juga tahu macam mana keadaannya. Oke? Sekian dan terima kasih. Kita berjumpa lagi. Bye.